Televidentenan, un felis anochi i bon bini den e boletin estelar di E-News. Awe nochi ami ta bo sirbidó Darwin Borschot ku lo presentá bo e notisianan di momento. Laga nos pasa awor pa nos titularnan. Direktorado di Toezicht Handhaving ta bai intensifiká kòntròlnan den supermerkadonan na Boneiru. E aña aki e di 59 edishon di regata lo tuma lugá 12 pa 16 di òktober. Torneo di vòlibòl 2026 tabata un éksito total ku 27 tim. Fortuna a partner up ku ZR pa gana Fortuna Points. Direktorado di Toezicht en Handhaving, den un esfuerso konhunto ku Tienda pa Konsumidó, ta bai prepará pa ehekutá un anochi di informashon spesialmente pa doñonan di supermerkado, toko i otro establesimentunan di kuminda riba nos isla. Asina ku nos ta prepará pa sali kontrolá tur e supermerkadonan, nos a hasi un inventarisashon, anto den inventarisashon a sali ku nos tin alrededor di 70 establesimentu ku ta bende kumida i òf bibida. Nos ta yama nan produktonan alimentisio. No ta 70 supermarket tin, no komprendé mi robes, pero bou di tur e lokalidatnan ku ta bende produktonan alimentisio, bo tin supermerkado, bo tin minimarket, toko, tienda, shop, tur kaminda, karniseria, panaderia. Anto den e kuadro ei nos a prepará henter un plan, un proyekto. Anto promé ku nos a kuminsá, e promé kos ku nos a hasi tabata un risico-analise, un análisis di riesgo. Nos a hasié pa henter e direktorado, anto for di esei nos a mira kuainan ta e prioridatnan. Nos a traha un lista di prioridat pa e direktorado, anto despues kada departamento tambe a hasi su análisis di riesgo, a haña su lista di prioridat. Anto a basá riba esei nos a traha un jaarplan, nos a traha un werkplan i tambe nos a bezig ta traha un checklist, un digital, un digitale checklist, un checklist digital pa ora ku nos sali bo tin sufisiente pregunta riba tur e áreanan den un supermerkado ku bo por kontrolá, konstatá i kontestá. Por ehèmpel, si tin pèrmit, sí òf nò. Si ta kumpli ku lei, sí òf nò. Si e lugá ta higiéniko, sí òf nò. Si e produkto a kaduká, sí òf nò. Anto na final di ora bo ta haña un resultado. Pero kada un di e preguntanan ei ta mará na e kuadro di lei i regla. Nan ta yam'é e e wettelijke kader. Anto sin un lei òf regla bo no por sali hasi ningun kontrole pasobra ora bo haña inkumplimentu ku e lei ku e regla mester bin sankshon tambe. I bo mester tuma nan un tempu pa nan por drecha e lokal ta no ta bon. Albert Cresian a anunsiá ku lo bai tin bishita di inspekshon na mas ku 70 establesimentu di kuminda. Pa garantisá efisiensia lo usa e análisis di rísiko i checklist digital. Durante e kòntròlnan aki lo evaluá e vigensia di pèrmitnan, standard di higiena, fecha di vensementu di produktonan. E proyekto ta mará na lei. Den kaso ku tin inkumplimentu lo apliká sanshon i duna un plaso di korigí esaki pa protekshon di e konsumidó. P'esei den e preparashon nos tin un kaminá henter un proseso i tin diferente fase. Anto un di e fasenan, ta p'esei nos ta akiná sintá awe tardi, un di e fasenan ta nos ta yam'é publike komunikatie, kaminda ku nos ta duna informashon tantu na e doñonan di e establesimentonan, pero tambe nos ta duna informashon na e pueblo, pasobra after all ta e pueblo ta e konsumidó, ta e pueblo ta bai kumpra kos tur dia den supermerkado. Anto promé ku nos kuminsá nos tin ku duna informashon. Anto e voorlichtingskampaña nos a partié den tres, bo tin e parti di foyeto, bo tin e parti di komunikado di prensa, Bo tin e parti di media tour kaminda ku nos tin ku pasa tur e radionan i tambe e televishonnan lokal. I tambe bo tin e anochi informativo, esei nos ta bai hasié huntu ku Fundashon Tienda pa Konsumidó, pasobra nan tambe ta hasi e trabou ku ta overlap nos riba e tereno di supermerkado, nan ta hasiendo hopi bon trabou. 2 aña pasá na desèmber 2024 ya kaba nos a organisá unu, esaki ta bai bira e di dos, kaminda ku nos ta invitá tur e doñonan di supermerkado, anto den e anochi ei nos ta bai pasa over di tur e leinan, anto kiko nan mester kumpli kuné i kiko ta pasa ora ku nan no kumpli. Anto einan pa nos hisa e kumplimentu ku lei. Awor ki nos ta balo te 60, 70%, pero nos tin ku yega 80, 90% i riba sierto áreanan di trabou nos ke yega te hasta 100%. Por ehèmpel e área di etiket, nos yam'é e lei di etiketere, nos ke yega 100% di kumplimentu. Ke men di nos no ta basilá, si tin un produkto ku no tin etiket, nos tin ku sak'é. Televidente bo atenshon pa e informenan polisial di djarason 20 di mei te ku djaluna 25 di mei 2026. Djabièrnè 22 di mei a drenta keho di kiebro den un kas na Kaya Graciela. Deskonosínan a haña akseso na e edifisio i a bai ku entre otro sèn kèsh i un tas di kueru ku kontenido. Ta investigando e kaso. Djabièrnè 22 di mei alrededor di dies pa dos di mardugá a detené un hòmber di inisial RDM di 25 aña di edat na Kaya JN Krane pa intento di ladronisia. Un empleado di seguridat na un establesimentu di hóreka a gara e sospechoso na momentu ku el a purba bai ku bòter di alkohòl sin paga. Na yegada di polis a detené. Djaweps 21 di mei alrededor di un or di mèrdia a detené un hòmber di inisial DRDV di 21 aña di edat na Kaya Piedra Pretu pa maltrato i destrukshon. A detené e sospechoso en konekshon ku un kaso di maltrato di un persona i destrukshon di un vehíkulo ku a tuma lugá 7 di febrüari último. Ta investigando e kaso. Djarason 20 di mei alrededor di mitar di 7 di anochi a detené un hòmber di inisial JBIP di 30 aña di edat na Kaya Monseñor Nieuwind pa insulto di un ámtenar den funshon, destrukshon i pa opstruí òrdu públiko bou di influensia di alkohòl. A detené e sospechoso despues ku polis a risibí notifikashon tokante un persona agresivo na altura di un supermerkado i e situashon tabata menasá di sali for di man. Na yegada di polis a hiba un kòmbersashon ku e sospechoso despues di kua el a pusha un agente. Aki e agente a hasi uso di su pepper spray pa dominá e sospechoso i detené. Durante ku e sospechoso tabata den e vehíkulo polisial pendiente transportashon, el a insultá un agente polisial. Ademas, el a destruí e porta i glas di e vehíkulo polisial. A transport'é pa warda di polis pa trámitenan korespondiente. Den oranan di meinta di djarason 20 di mei, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente entre un outo i un skuter na altura di krusada di Kaya Internashonal i Kaya Maximiliana Rosaria. E outo a dal den e skuter ku tabata su dilanti. Ambos shofùr a hasi un tèst di supla i no tabatin indikashon di uso di alkohòl. Ambulans a transportá shofùr di e skuter pa hòspital pa tratamentu médiko. Ademas el a haña but pa no por a mustra un rijbewijs i seguro bálido. E aña aki e di 59 edishon di Regata lo start ku su preparashonnan mas trempan, ofresiendo un siman kompleto di ambiente ku lo ranka sali 11 di òktober próksimo. Inskripshon i tambe kompetensianan tur lo keda registrá pa garantisá ku esaki e bishitantenan por disfrutá di e festival den e dianan ku ta keda. Entrega di premio lo ta hasi riba e djabièrnè. Esaki segun e koordinadó Gerald Vectorin. Mester a bisa ku nos ta bai tin un programa hopi intenso. E ta bai ta un siman di regata, nos a bai bèk na e sistema di ántes. Kaminda for di djadumingu nos ta hasi inskripshon. Pa mi menshoná e fecha, dia 11 di òktober. Anto mesora e siguiente dia nos ta ranka sali ku kompetenshanan. Dus e djamars tin kompetensha, e djaluna sòri, e djamars, e djarazon nos tin un break. Anto desna nos ta sigui djaweps i djabièrnè nos tin e finalsnan, nos famoso happy hour i tambe entregament di premio for di djabièrnè. Ya asina tur hende por konsentrá riba djasabra pa e fiestanan ku tin riba e dia ei, tantu riba laman komo na nos main stage. Ta asina ku meskos ku tur aña nos tin un tim ku ta traha ferviente pa e organisashon. Dor ku ta un international sailing regatta nos ta bai tin un kuerpo di hurado tambe internashonal ku ta bin cover e parti ei i mesora mi tin ku bisa ku e ehersisionan ku ta bai tin ta sunfish, optimist, yatenan i tambe microboat. Anto ban spera ku bientu por kooperá ku nos ku e aña aki nos tin tambe e parti di foil i tambe windsurf. Dus nos tin un team bon hinká den otro pa kubri tur lokual ta ehersisionan ku ta bai tin riba laman pa asina Boneiru por gosa. di un bon regata. Nos ker agregá tambe ku e aña aki nos tin algu aserka di kon hopi bia nos ta bisa bo ta hasi asina tantu komo ta bisa invershon pa bo tin un kas di regata ku ta asina atraktivo pa tur esnan ku ta bin bishit'ele. E aña aki nos ta introdusiendo ku tur atardi nos ta bai tin un kleine happy hour. Hopi hende ta bin den kaya den kare di ochor nuebe or, e ora nos ta bisa dikon no probechá bo ta sali trabou, bo ta bin kas di regata bin gosa ku nos un rato. Dus esei tambe ta algu ku mi tin ku agregá e aña aki ta bai ta algu aserka. E promoshon di e 59 edishon di Regata a kuminsá i den e kuadro aki tin un yamada masha fuerte pa tur e kompetidónan lokal por drenta den akshon i keda aktivo pa e kompetensia. Ta hasi un invitashon na komunidat pa bishitá i duna apoyo na e di 59 edishon, ku ta un paso klave den e kaminda i e transishon pa e próksimo edishon 60, segun diputado Timoteo Silveri a splika. Di parti Gobièrnu Boneiru tambe ta un plaser i honor pa sinta aki na na manera Gerald ta bisa kaba hopi trempan pa nos kuminsá promové nos di 59 edishon di Regata di Boneiru. Aki nan hasiendo un yamada na e pueblo di Boneiru en general pasobra kiko lo ta yatenan, botonan, windsurf, foil tur esei riba laman si e pueblo no ta ei pa gosa di esaki, si e pueblo no ta ei pa support nos kompetidornan i sigur ora ku nos ke hasi un yamada tambe riba nos kompetidornan lokal, nos boneriano, nos hóbennan, nos muchanan di Boneiru pa ta aktivo den e temporada di regata aki den e kompetensianan pa nos di Boneiru por biba kuné. Esaki ta nos ta hasié di parti di gobièrnu di Boneiru sigur pasobra nos ta kere den deporte, nos ta kere den movishon manera Guardian Group Tania bisa kaba ta mi salú mi tesoro. Mi rikesa. Mi rikesa. Ken bo salú bo rikesa esei nos tambe ta para su tras komo gobièrnu di Boneiru ku un hende salú ku ta partisipá den deporte ku ta den movishon i sigur den e temporada ku regata tuma lugá nos ke kòrda tur hende fija woki pa bo sali safe, yega safe, wak bon pa bo kuida bo kurpa, usa krema di solo ku tur eseinan, pero mas ku tur kos laga nos kuida otro pa nos por tin un temporada di regata ku nos tur por probechá di dje i pasa bon, asina tambe duna un, manera mi ta bisa tur aña, duna un bon ehèmpel na nos rumannan di Kòrsou di Aruba Kon pa selebrá un fiesta di pueblo asina aki? Laga nos ban karga nos regata e lunanan ku ta bin ki laga nos ban kompartí tur lokual ku nos por kompartí di flyernan online, si nos por kompartí potrètnan ku otro, si nos por kompartí programanan ku nos kolega, famia, konosínan pafó di Boneiru pa nan tambe por haña gana di bin bin selebrá ku nos e regata 59 na kaminda pa e gran regata 60 di Boneiru. Amy van der Linde, representante di e proyekto Kibra i Konstruí, a duna detaye di e fase final kaminda hóbennan partisipante lo presentá nan obranan artístiko. E proyekto, ku ta inkluí e resien biahe pa Kòrsou, lo kulminá dia 20 di yüni na Magazina di Rei ku un eksposishon spesial. E kriterianan tabata ku e hóben mester tin entre 15 ku 21 aña di edat, tambe e mester sinti un link Ku e pasado di sklabitut aki i e mester ta motivá pa kier partisipá anto hasi henter e trayekto. Durante e tayernan e ta partí den tres parti. E promé ora nan ta haña un lès di historia ku Fuhikubo ta duna nan. E di dos ora MHC, ami huntu ku mi koleganan ta duna e hóbennan un workshop tokante salú mental anto e link aki ku e pasado di sklabitut i den e di tres ora nan ta usa e informashon ku nan a haña den e promé dos oranan pa traha nan mesun obra di arte. Riba 20 di yüni lo tin un eksposishon kaminda nan ta bai presentá e arte ku nan a traha riba dje. E ta bai tuma lugá na Magazina di Rei. Mas informashon lo sigui tokante e posibilidatnan pa inskribí pa wak e presentashon aki. Esei nan por haña riba e website di gobièrnu òf di MAC. I nos ta traha ku artistanan lokal. Ovier Maduro ta duna e tayernan di spoken word, Studio Pineda ta duna e tayernan tokante stop motion i Mars pa pintura. Kibra i Konstruí ta un proyekto ku ta kai bou di e Agenda di Akshon di Pasado di Sklabitut na Boneiru i e nòmber ta nifiká pa kibra patronchinan ku no ta sirbi bo mas. I pa konstruí patronchinan ku sí ta sirbi bo, ku bo ke sigui kuné. Hóben ta forma e futuro di Boneiru, anto p'esei nos kier a traha un proyekto pa nan. Pastor Ronolfo a informá ku restaurashon di e toren di misa San Bernardo ta den su fase final. Trabounan pa drecha esaki ta kontinuá i e ta gradisí tur esnan ku a duna nan kontribushon, kompanianan i tambe famianan ku a duna aporte finansiero pa realisá esaki. Restauracion ta sigui bai poco poco, pase pa pase, dor do e di e fondo cu nos tin cu cobre pa e gastonan. Pero ainda e gas e e restauracion ta sigui desaroyando depende di nos di nos fondo. Pero ainda tin pa esaki ta casi cabando e e fisuranan cu nan ta kita pa e awor ultimo ta un cruz pa nan ta montar pa pa caba e restauracion pero e ainda tin trabao pa pa fermento despues ta sigui tiki mas pasobra esaki ta pafo pa fermento otro prijs di di rond rond misa nos ta bay corta un tiki mas e na lugar di henter Pintura nos ta corta segun e fasinan pasobra e dilanti ta hopi maus si pa nos por laga asina cu no tin e pintura ta laga e ta bira maus pues si nos tin si nos tin mester di e ainda e fondo pa estin hende esnan cu ke duna pa un man como pa un pa duna nos un contribucion ta bon bini den nos e parokia nos tin un Riba nos tin un angel di Señor ku ta un ku tin un papel para un min kada simana nos ta hasi pa e patras di esei tin un rekening di RBC Bank pa si esnan ku ta desia pa kontribuí ta bon bini serka nos pasobra e fondo ku nos tin e ta bai pero no kompleto ainda p'esei e trabou ta biaha bisa nan nos tin ku stap. Esta sigui despues, despues ta depende di e fondo pa cobre. Un bootcamp di tres dia pa hobennan di 12 te 18 aña lo tuma lugar dia 29 pa 31 di mei, pa asina duna hermentnan pa crece den percusion, ritmo, cooperacion y liderazgo. E meta ta pa Gang di Arte pa e hobennan por crea e fantasia y sigui bay mas leu. Damari Alfonso di e proyekto ta duna mas informashon. Nos tin un proyekto, mi ta hopi kontentu eigenlijk ku nos por anunsia bek e proyekto di Gang di Arte. Gang di Arte eigenlijk ta mas ku un proyekto, e ta un movement. E ta diseñá pa desaroyá hóbennan riba e área di talento komo kanto, baile, aktuashon, eskritura, pintura i músika. Nos tin un par di siman kaba bezig pa e parti di kanto i baile i aktuashon i awor aki nos ta anunsiá e Gang di Arte Percussion ku ta e parti di músika. E ta un bootcamp di tres dia, e ta for di dia 29 pa dia 31 di mei. E ta wòrdu dirigí dor di Sandy Hato for di Kòrsou i algun lidernan tambe di Boneiru ku lo karga e proyekto verder. E data di 12 pa 18 aña, Gang di Arte pa ta pa nos teenagersnan. Anto pa registrá ta via di nos redenan sosial riba nos link, bo por haña esaki den nos bio òf tambe pa tuma kontakto ku nos por via nos liña telefóniko kual ta shete nobenta sero un 55. Inskripshon eigenlik ta habrí te ku e dia di training. Dus te ku dia di training bo tin posibilidat pa inskribí e meinta ei 29. Un gran kantidat di hungadó E públiko a yena Sporthal i demostrá e gran interes ku tin pa e deporte di futbòl riba nos isla Boneiru. E torneo eksitoso a konta ku 27 tim. Pa e próksimo aña e intenshon lo ta pa e tim ta kampion, no solamente pa bai kas ku medaya di oro, sino tambe pa ku e gran premio, e premio èkstra pa kual ya kaba ta trahando riba dje. Evron Vrutal ta duna mas detaye. Awor ke mi ta ei pa gradisí bosnan pa e kon bosnan a reakshoná, kon mi pueblo a reakshoná riba mi riba mi evento di vòli 2026 ku ta vòlibòl komersial i e parti challenger. Mi kere bisa bosnan tabata e tabata un éksito, un éksito sumamente dushi mira kon e timnan a inskribí pa bin kompetí den nos evento. Mi kere bisa bosnan ku e aña aki nos a tin un total di 27 tim, shete riba e djabièrnè, anto riba e parti djasabra ku ta e parti komersial i e parti challenger, nos tabata tin 20 tim. Nos a kuminsá djabièrnè ku e muchanan U 18. Nos e muchanan a kompetí sanamente, dushi. Anto despues nos a sigui djasabra ku tabata e parti Challenger i e parti di komersial. Esaki tabata nos di dos edishon i outomátikamente e a bai sumamente bon ke men di otro aña prepará pa nos di tres edishon sigur sigur. Dor ku E aña aki nos a tin dos fecha pa e muchanan, anto un pa hende grandi, anto e parti di hende grandi tabata tin asina hopi team ku el a kaba hopi lat, hopi hende tabata kansa, inkluí nos tambe den di Indebon. Dus pa otro aña mi ke bisa mi pueblo ku nos lo bai tin tres fecha, ku un pa e muchanan, anto dos pa e parti di hende grandi. E parti di hende grandi nos ta kuminsá e djasabra, un voorbeeld riba e djasabra ku tur e poolnan, anto e djadumingu nos lo bai ku esunnan den semifinal, Kaba pa bai e parti di final. Masha masha kontentu mes paso mi por bisa bosnan ku tempu ku mi a kuminsá wak vòlibòl na aña 2012 na Boneiru mira un sportal yená ku hende. Antes vòlibòl tabata un deporte hopi gustá na Boneiru pero ya mira e último añanan aki no tabata tin nada di vòli. Anto awor kende bon ta ei pa kuminsá. Anto awor aki nos tin un bòn tambe dus nos ta wardando riba e bòn tambe pa pone algu pa e pueblo anto pa lanta e interes bèk. Dus mi ta hopi contento di mira un sportal yen cu hendenan tabata grita apoya. Dus esey ta e dushi di deporte. Mi pueblo di Boneiru, mi ke bisa bosnan, mi ta wara bosnan otro aña den nos di tres edicion. Anto pa otro aña mi lo bay haci mi best hunto cu mi hefe di trabou pa otro aña e team campeon, e team cu sali campeon no bay solamente cas cu e medaya di oro, pero e ta bay cu algo extra. E ta bai ku algu èkstra mas huntu ku e medaya di oro, pero e parti ei mi ta hasi mi bèst p'e. Keda pendiente. Stinapa ta invitá pueblo di Boneiru pa selebrá su di 40 aniversario. Evento lo bai tuma lugar na Washington Park e próksimo djasabra 31 di mei, for di nuebe or di meinta te ku dos or di mèrdia. E selebrashon ta titulá Danki, lo tin un énfasis spesial riba naturalesa, Kultura i nos idioma Papiamentu. Nan lo duna mas detaye riba esaki. E aña aki Stinapa ta selebrando 40 aña di existencia, anto pa introduci esey, pa celebra esey cu full comunidad di Boneiru, dia 31 di mei, di nuebe or te diesdos or di atardi, nos lo bay tin un evento cu yama Danki. Dus durante Danki E ta nifiká dia pa apresiá naturalesa, kultura i idioma. Nos ta traha huntu ku organisashonnan manera Fuikubo, Akademia di Papiamentu i otro organisashonnan ku ta traha pa i ku naturalesa pa nos bini huntu i selebrá e tres tópikonan aki. Anto huntu ku Fuikubo, por ehèmpel, nos tin un eksibishon di buki. Ku Akademia di Papiamentu nos lo bai tin un wega di idioma. Anto e otro organisashonnan di naturalesa nan lo bai tin nan mesun stand kaminda nan lo bai demonstrá kiko nan ta hasi i duna mas informashon tokante nan trabou. Durante e evento di Danki nos lo bai tin artistanan tambe pa muzik i spoken word i tambe nos mes t'ei pa duna informashon di kiko nos ta hasi, kiko nos a hasi durante e 40 añanan i tambe nos tin un logo nobo pa e 40 aña ku nos lo bai demonstrá e dia ei. Fortuna a lansa un aliansa nobo ku e kompania di aviashon ZR. Klientenan di Fortuna awor por kolektá i usa nan puntonan pa kumpra pasashi pa biaha ku e kompania ZR, sea na ofisina di Kaya Grandi òf na airport. Por spar i troka Fortuna Points na momento ku kumpra pasashi na ofisina di ZR. Shemina Jimenez di Fortuna i tambe Benjamin Reumer di ZR ta splika mas di e proyekto aki. Awe nos ta akinan na ZR riba Kaya Grandi Boneiru pa asina nos por lansa nos partnership nobo di Fortuna ku ZR. Awor aki bo por spar i troka Fortuna Points aki na ZR ora bo hasi kompras di bo pasashi den un di nan ofisinanan. Exactamente, manera Shima acaba di bisa, inderdaad nos tin dos localidad akinan na Boneiru, nos tin akinan den Kaya Grandi, cual ta habri di djaluna pa djabierne, di mitar di nuebe pa diesdos or y di un or pa mitar di seis. Pa loke ta trata na aeropuerto, nos oficina ta habri djaluna pa djabierne for di mitar di nuebe pa un or di dos or pa mitar di seis y djasabra nos ta na aeropuerto so, manera ya cu boso a acostuma, nos ta traha henter dia, bon henter dia tampoco di meinta pa atardi y manera Shima mes a bisa pasa. Kumpra bo bo ticket akinan, spar bo puntonan di Fortuna i si bo tin sufisiente punto bo por troka esakinan tambe pa un ticket, òf no Shima? Sí, sigur ku sí. Ke men awor aki Fortuna no ta solamente spar anto troka nan pa paga bon karchi telefòn. Awor aki bo por asta troka bo puntonan pa un ticket di ZR. Si bo no tin e puntonan kompleto pa kumpra un ticket full, bo por tambe usa un parti Fortuna Points unda bo ta paga un parti cash ku karchi manera bo ta desea di paga. Exactamente. Pues, no keda afó. Sòru pa bo por akumulá bo puntonan ku Fortuna i bin troka esakinan na ZR. Awor Benjamin, ta importante pa bo splika e televidentenan tambe kua ta tur e rutanan ku ZR ta bula. Pa loke ta trata nos rutanan, nos tin Aruba, nos tin Kòrsou, nos tin Barranquilla, nos tin Medellin i no lubida ku nos tin Sint Maarten tambe. Nos ta bulando kasi tur dia pa Aruba, pasobra nos no ta bula riba e ruta di Aruba pa djasabra. Nos ta bula tur dia pa Kòrsou, nos tin dos bia pa siman e buelo pa loke ta trata Barranquilla, anto dos bia pa siman tambe e buelo ku ta trata Medellin. Djaluna ku djabièrnè ta e ruta di Colombia, tres bia pa siman ku lo ta trata djaluna, djarason i djabièrnè ta Sint Maarten. Aruba manera mi a bisa ta kasi tur dia eksepto djasabra i tur dia tin buelo pa Kòrsou manera e pueblo boneriano ya a kustumá kaba shende. Pues Un bia mas, nos ta warda tur hende na unda? Kaya Grandi. Zia. Fortuna ta sigui krese riba nos isla Boneiru. Kaminda awor un usuario por spar su puntonan i kambia esakinan pa diferente benefisio. Pa mihó servisio, ta pidi pa tur kliente download e Fortuna app pa asina konektá e karchi i no pèrdè niun punto. Alaves, a realisá un invitashon pa e Fortuna Cup Cu lo tin premionan fabuloso. Angelo Alberto di Fortuna ta amplia mas. Sí, nos ta contento awor aki cu Fortuna ta creciendo akinan na Boneiru. Awor aki nos tin un merchant a bin acerca cu ta ZR. Nos ta super contento cune. Manera boso costuma caba nos merchantnan ta Building Depot, Gas Express, Criollo Paint y awor aki ZR. Nos ta contento pasobra awor aki nos por brinda nos pueblo e oportunidad Pa bo spar bo puntonan di fortuna ora bo bin kumpra bo karchi na ZR, no lubida na e ofisinanan so, dus na e ofisina na Kaya Grandi òf na airport. Anto asina bo ta spar bo punto, manera Shima ta bisa kaba bo por redeem bo punto akinanan pa tickets i tambe bo por redeem bo punto na e otro merchantnan tambe. Dus nos ta super kontentu ku Fortuna ta kresiendo na Boneiru, nos ta looking forward pa nos sigui kresi i nos ta looking forward pa nos kampaña nobo ku ta bai bini Dia 30 awor nos ta kuminsá ku nos Fortuna Cup ayanan na Building Depot i dia sinku nos ta e bèk akinan na ZR pa e Fortuna Cup tambe. Nos ta super kontentu, nos ta warda boso dia 30 i tambe dia sinku bèk na ZR. Ta importante pa bisa ku Fortuna tin su karchi anto tambe su app. Pero mi ta pidi tur hende pa download e Fortuna app ya asina bo por tin un nomber riba bo karchi. Si bo karchi perde no ta problema, bo ta pasa bek serka nos, nos ta duna bo un otro, anto tur bo puntonan ku bo scan anto bo spar ta bai bini direct riba bo app tambe. Ken bo mester worry ata mi puntonan a keda riba e app, un parti riba e telefon, no. Tur dos ta wordo di link huntu, anto riba bo app tambe tin mas opcion pa bo troca bo Fortuna Points. Correcto. Den e caso aki, spaar punto di Z-Rewards y spaar Fortuna ta e mihor combinacion. Un combinacion Perfecto. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Nos ke invitá bo pa keda den sintonia p'e bon programashon ku ta kontinuá. Invitando bo tambe pa sigui Kadena Invisibel, e programa ku sigur ta trese konosementu, anto konosementu ta poder. No kore p'e, kore tras di dje. Laga nos bisa te próksimo. Chao, felis anochi.